Şimdi de Talisay Beach'e geldik. Hava böyle yağışlı olacak gibi ama yine de güzel geldik. Burası bir koy içerisinde, çevresi yine adalarla çevrilmiş. O yüzden dışarıdaki o dalgalar yok. Ama nefis bir deniz var. Filipinler gülüyor beni. Böyle yürüyeceğiz. Burada yemek de yiyeceğiz şimdi. Yemek hazırlıyor bizim kaptanlar. Aqua Porik 2 teknesiyle geldik buraya. Bizim yemekler de böyle. Nefis bir ada. Küçücük bir plaj. Şu bir balıkçı köyüne yerleşsek mi? Gerçekten şu bir balıkçı köyüne yerleşme hayalleri falan Türkiye'de yapılacak iş değil. Hani balıkçı köyü kalmadı gerçi de. Burası muhteşem. Bir de çok fazla seçenek var. Yerleştirmezler bizi buraya. Erkut yine hayal kuruyor. Ne yiyorum acaba? Burada bir abla yine Hindistan cevizi satıyor, kokonat. Kola vesaire hepsi burada. Talisay Beach. Güzel beach. Böyle bırakacak değiliz herhalde bittikten sonra Hindistan cevizini. Ne yapıyoruz? Şu hale getiriyoruz. Sonrasında çatır çatır yiyeceğiz.
peki şimdi? Ne yapıyormuşuz? Tam bir yerli olduk. Issız adaya düşersek bir gün kesin aç kalmayız artık. Olayı çözdük. Bakın şöyle bir parçalar çıkıyor. Tabii ben çıkartamıyorum. Çok denk gelmiyor o zaman. Şöyle. Bunda biliyorsunuz bu da kaşınır. Özel yapıyorlar. Yandan kesiyorlar aslında, özel falan bir şey yok. Ben devam. Yemekten sonra denize girilmez. O başka yerlerde ama burada denizi bulmuşken gireceksiniz. Bugünkü turda sesim iyi gelmeyebilir. Dediğim gibi mikrofon vesaire hiçbir şey getirdim yanımda ama çıkarmıyorum. O günkü doğal felaketten sonra yağmur yağan. Ve bugün bu şekilde devam. Şimdi başka bir durağa. Talisay Beach'ten ayrılıyoruz. Şimdi bir noktaya daha geldik. Klima kaldı sanıyorum. Sonra halledeceğim. Ama şimdi biraz daha derin ve güzel balıkların olduğu bir yerde bakalım bir şeyler görebilecek miyiz? Çok da bir şey görmek istemiyorum aslında. Güzel şeyler görelim. Bumalik kami kaagad dun kahapon. Mag-free ice cream. Akvaryum gibi. Tumabas din kami kagabi. Akvaryum gibi demek aslında. Hindi, nagpamasaya. Biraz da küçümüz setiyor gibi geliyor. Akvaryum işte yani evde de var. Sa hotel lang din. Last niya na ba today? Sabi ba?
turist bir yerdeyiz. Istar Beach. Bu turdaki bizim şu anda 3. durağımız. Aslında 4. durağımız da olabilirdi. Bir yerde Sacred Beach'te dalgalardan dolayı geçebilecek bir delik yoktu orada. Bir delikten geçip giriyorsunuz plaja. Ona da cesaret edemedik. Yani çok fazla dalga vardı. Şimdi ben böyle devam edeyim bakalım. El Nido. Filipinler işte. Burası da duraklardan bir tanesi. Ama helikopter adasında daha fazla durmak için burada durmayacağız şimdi. Ben daha önceden biliyorum burayı. Şurada şnorkelle dalış yapılabiliyor. Orada da bir şeyler satıyorlar. Helikopter adasına geldik. Hani gelirken göstermiştim. Şimdi o görüntüyü bir daha tekrar edeyim. Belki de gelirken göstermemiş olabilirim videonun editlenmesinde, videoyu montajlarken. Ama neden helikopter adası deniyor? Aynı bizim İstanbul'da, Marmara'da Kaşık Adası'na verdiğimiz isim gibi. Yani kaşığa benzediği için ona Kaşık Adası diyoruz. Bu da pervaneleri olmadan bir helikoptere benziyor. Şimdi dışarıdan da göstereceğim size. Ve hak vereceksiniz. Ama helikopter icat olmadan önce bu adaya ne diyorlarmış? Ona da bir bakayım. Şuraya yazarım bulursam. Gerçekten nefis ıssızlıkta. Harika bir kumsal. Gel de bayılma yani. Güzel. Bir deniz keyfi yapalım o zaman. Sen ne yapıyorsun burada? Bakın bu bir böcek. Şöyle yapınca. Deniz kabuğu. Neyse rahatsız etmeyin. Eğer bir gün ıssız adaya düşerseniz ne yapıyorsunuz? Böyle bir tane kütük bulup burada sahilde oturmak için bir şezlong şekline getiriyorsunuz. Onun yanında Hindistan cevizleri var. Bakın burada böyle Hindistan cevizleri. Onlar bayağı bir işe yarıyor. Çok şey yapabiliyorsunuz onunla. Şimdi ben bir denize gireyim. Daha başka neler yapabiliyoruz sonra düşüneyim. Sıcaktan. Ana balığa bak kocaman. Girmesek mi?
Ben sanırım mesleki dezenformasyon geçiriyorum ve gittiğim yerlerden aslında çok etkilenmiyorum. Ama işte bir içinde deniz ve ada olan şeyler beni mahvediyor. Ya bambaşka hayallere dalıyorum. Şimdi manyak diyeceksiniz ama hani aklımda öyle farklı hikayeler, farklı olaylar buralarda gelişen bir takım böyle okuduğum, bildiğim şeyler var. Filipinlerin keşfinden başlayarak, keşfi de demeyelim, ondan önce yaşayan bir dolu kabile vardı burada. Hala yaşıyorlar. Ama bu adalarda olan bazı olayları biliyorum. Tabii helikopter adası falan denmiyor o sırada. Ama etkileniyorum ya, böyle yerlerden etkileniyorum. Filipinler çok güzel. Boş boş başka yerleri gezerken işte diyorum ya, mesleki dezenformasyon olabilir. Birçok yerden çok da keyif almıyorum aslında. Ama bambaşka burası. Size bakacağım dedim. Şimdi bir bakayım. Böyle burnu tıkanmış gibi konuşuyorum değil mi? Biz denizin içine bakalım. Deniz mi dedim? Okyanus, okyanus. Haydi.
sahiller. Bu özellikle bölgeye çok daha fazla gelinmesi lazım Türkiye'den. Anlıyorum uçak biletleri pahalı olduğu yerler vesaireler arasında yer alıyor ama nefis yerler. Ve şöyle bir şey daha söyleyeyim. Hani neyse söylemeyeyim onu. Sonra bahsedeyim.